Bonghjornu à tutti, à ringrazià vi di seguità noi, cum'è ogni ghjornu per È campà quì, nant'à a nostra pagina Facebook France Bleu RCFM. Cuntinuemu dunque à spassighjà in u paese di Cutuli è Curtichjatu sta settimana, è oghje emu à ritruvà un ghjovanu circadore in linguistica, originariu di u paese di Cutuli è Curtichjatu, si chjama Francescu Maria Luneschi. France Bleu RCFM. Bè, quì semu in piaghja di Cutuli, semu à u locu chì si chjama u Vinuseddu. Era u pasciali di u poru zì Simonu. È dunque, fighjulemu Aiacciu è a Bastricaccia. Cù u rapportu di u paese hè natu sta brama di lingue ch'aghju avutu da ziteddu, vale à dì chì era u nostru arnese di cumunicazioni in famiglia, intornu à l'allevu, dunque, famiglia di pecuraghji è di capraghji, è sò sti lochi chì m'anu datu u gustu d'andà à scopre un pocu ciò chì c'era daretu à a storia di i paroddi di tutti i ghjorni intornu à st'attività, in particulare st'attività agricula. Dunque, dopu aghju suitatu in Corti i studii corsi, è dopu una maestria di studii corsi, aghju dicisu di principià una tesi in u quadru di u prugramma Banca Dati di a Lingua Corsa, Novu Atlante Linguisticu Etnograficu di a Corsica, è una tesi chì vulia, dunque, rispichjà a variazione linguistica, dunque, di a lingua di i nostri pastori. Oghje, dopu à stu prughjettu quì, mi sò impignatu in u quadru assuciativu pà raccoglia i nomi di i lochi, andendu à veda i nostri paisani in a Corsica sana, intornu à un prughjettu chì hè quiddu di u CESIT Corsica, è quì dinò, Cutuli hè statu par mè un picculu laburatoriu, postu chì aghju travagliatu cù Solimea Biancucci à a raccolta, ma dinò à a valurizazioni di tuttu stu patrimoniu ligatu à i nostri lochi, dunque à stu territoriu. Dunque, avali, dunque, travagliu cù l'Università di Torinu è riflittimu nant'à un prughjettu chì parmittaria di sbuccà nant'à un dizziunariu di nomi di lochi pà a Corsica è dunque una struttura di dizziunariu chì pudaria ghjuvà dinò di mudellu è accoglia dati d'altrò. È dumane hè un purcaghju è castagnicultore chì sarà cù noi, sempre in Cutuli è Curtichjatu, hè Ghjilormu Pierlovisi. À dumane dunque per a seguita di a nostra spassighjata in Cutuli è Curtichjatu. France Bleu.